Ostatnie dni jesieni są dla Anaheim, miasteczka położonego w południowej Kalifornii, dniami zabaw i uroczystości. Kończy się naówczas winobranie, całe więc miasto roi się tłumami ludności robotniczej. Nic bardziej malowniczego nad widok, jaki przedstawia ta ludność złożona w mniejszej części z Meksykanów, głównie zaś z Indian Cahuilla, którzy dla zarobku przybywają aż z dzikich gór San Bernardino. Leżących w głębi kraju, jak jedni, tak i drudzy roztasowują się na ulicach i placach do sprzedania, czyli tzw. Tak lotach, na których sypiają pod namiotami albo wprost pod gołym niebem, wiecznie w tej porze roku pogodnym. Śliczne to miasto otoczone kępami eukaliptów, recynusów i drzew pieprzowych, wre jakby jarmarkiem gwarnym i hałaśliwym. A stanowiącym dziwne przeciwieństwo z głęboką i poważną ciszą pustyni, porosłej kaktusami, która zaczyna się zaraz za polami winogradu. Wieczorem, gdy słońce kryje promienny swój krąg w toniach oceanu, a na różowym niebie widać również różowo oświecone klucze dzikich gęsi, kaczek, pelikanów, mew i żurawi, ciągnących tysiącami z gór ku oceanowi, w mieście zapalają się ogniska. I rozpoczyna się zabawa. Minstrelowie murzyńscy klekocą w kastaniety. Przy każdym ognisku słychać odgłosy bębnów i mrukliwe tony banja. Meksykanie tańczą na rozciągniętych pąszach ulubione swe bolero. Indianie wtórują im, trzymając w rękach długie białe laski kiotte lub rzucając okrzyki Ewiwa. Ogniska sycone czerwonym drzewem huczą i strzelają iskrami a przy krwawych ich blaskach